I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm Angibingelele nalamhla mlaleli egameni lenkosi yethu Jesu. Ngikwemukeleke futhi nalamhla ehlelweni lwethu lokufundza incwadi yethu yemihla ngemihla lokuyi-Rhapsody yemaqiniso lebhalwe nguye umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Lamhla ke ngumsombuluko 27 kuyo inyanga yeMphala ku-2025. Sihloko salamhla ke sithi indlela lewinako. Hallelujah. Livesi lethu lekuvula silitfola ke encwadzini yabaseRoma sahluko sesiphohlongo livesi le-13. Lithi ngobe naniphila ngokwenyama nitawufa, kodwa nangabe ngamoya nibulala imisebenti yenyama nitawuphila. Hallelujah. Umfundisi uthi njengemKristu kumcoka ukuthi ubone futhi uhumushe impilo ngendlela lefanele, lekuyindlela yaKristu. Ungayihumushi impilo ngemizwa yakho. Loko longakubona kulalela, kuva kanye nekutsintsa. Impilo ikamoya futhi indlela lephumelelako indlela yamoya nelivi. Kufanele ubone impilo bese uyayiphila ngelivi, hayi ngekuvisela noma ngemibono yebantfu. Nasikhuluma ngekubona impilo ngeliso lelivi, kusho ukuthi konke lokwatiko nalokukholwako kuyahambisana netinhlizeko telivangeli laJesu Kristu. Livangeli lilivi laNkulunkulu ngaJesu Kristu. Bunguye kanye nemsebenti wakhe kanye nempilo yakhe lekithi lamuhla. Haleluya. Wasilethela impilo yembuso, impilo lephakeme lenetimiso letiphakeme, wehlula ngalokuphelele lwati lwengcondvo. Haleluya. Umfundisi uthi-ke sibonelo sisithola lapha kuMateyu sahluko 5 ivesi le-44, wathi tsandza titsa takho, busisa labo labakucalekisako, benteleni lokuhle labo labanitondzako, bese niyabathandazela labanisebentisa ngendlela lengesiyo, bese bayanihlupha. Kusiyo indlela lelivele lenta ngayo. Mose wathi liso ngeliso, kodwa inkosi Jesu yeta nendlela lensha yekuphila impilo. IBhayibheli lithi umthetho wefika ngaMose, kepha umusa neliciniso kweta naJesu Kristu. Haleluya. Ngokusho kwencwadi yaJohane sahluko sekucala livesi le-17. Umfundisi-ke uthi wefika kutosivetela impilo kanye nemvelo yaNkulunkulu, indlela uNkulunkulu lacabanga ngayo, indlela lephumelelako. Lokhu kusebenta futhi nasemphilweni yakho kanye nenhlalakahle yakho. Umhlaba ungavuma kwesaba, kugula nekungaqiniseki, kepha livangeli lisicinisekisa ngempilo yebuNkulunkulu. Johane wesithathu sahluko sekucala livesi 2 uthi wena lothandzekako ngifisa ngetulu kwako konke kokuthi uphumelele futhi uphile njengoba umphefumulo wakho uphumelela. Umfundisi uthi nangabe uva timphawu emtimbeni wakho, ungaphaphateli, buka ngelivi, bona ngendlela yelivangeli, impilo yebuNkulunkulu lifa lakho. Inkhatimulo ayibe nguNkulunkulu. Haleluya. Asithandaze. Babe lothandzekako, ngiyabonga kunginika livi lakho. Ngalo ngiphila ngekuncoba nekubusa. Ngibona ngendlela yelivangeli futhi ngihamba ekukhanyeni kwakho ngaso sonke isikhathi. Ngiyala kwesaba noma kwemukela nanoma ngumuphi umphumela lophikisana nelivi lakho. Ngihamba ngeluthando, ngiphila empilweni yebuNkulunkulu nemandla futhi ngichuma onke malanga ngeligama laJesu. Amen. Kuchubeka nesifundo mlaleli tawufundza incwadi yeTaga sahluko 4 livesi le-20 kuya evesini le-22, incwadi yesibili yabaseKorinte sahluko 5 livesi le-7 kanye nencwadi yaLuka sahluko 6 livesi le-27 kuye evesini le-31. Bese-ke kuthi kulolu hlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka munye, lamuhla-ke kufundwa incwadi yesibili yaThimothi sahluko 3 livesi lekucala kuye evesini le-17 kanye nencwadi yaJeremiya sahluko se-23 kuye esahlukweni se-25. Bese-ke kuthi kulolu hlelo lokufundza liBhayibheli ngeminyaka lemibili, lamhla kufundvwa incwadzi yaJohane sahluko sesiphohlongo livesi lekucala uye evesini lelishumi nakunye kanye nencwadzi yesibili yeMakhosi sahluko se-17 kuya esahlukweni se-18. Haleluya. Angibonge-ke mlaleli kuhlalisana nami sisafundza livi leNkhosi. Ngikholwa ukuthi ubusisekile sisafundza. Ngikholwa-ke ukuthi utawuchubeka wethamele kusafundvwa kulokulandzelako. Inkosi ikubusise. Ngicela ke mlaleli ukuthi uma ngabe bowusengakayemukeli inkosi yethu Jesu, umane usho nankha emagama emva kwami uwasho ngenhlitiyo yakho yonke. Haleluya. Thani, O Nkosi uNkulunkulu, ngiyakholelwa ngayo yonke inhlitiyo yami eNkosini Jesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa wangifela nekuthi uNkulunkulu wamvusa kulabafile. Ngiyakholwa uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyiNkhosi yemphilo yami kusukela lamuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze. Ngitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa imphilo yami. Nyalo sengingumntfwana waNkulunkulu. Haleluya. Siyakubongela ke mlaleli, nyalo sewungumntfwana waNkulunkulu. Haleluya, iNkhosi ikubusise.